Embaixadór Uniaun Europeia iha Timor-Leste iha komitmentu kontinua suporta programa prioridade Governu da-sia nian. Iha segunda-feira ne'e, Embaixadór Delegasaun Uniaun Europeia iha Timor-Leste, Mark Friedrich, hala'o sorumutu ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Abitasaun no Komunitária, Mariano Assanami Sabino, iha Palásiu Governu Dili. Embaixadór Mark Friedrich informa, iha enkontru ne'e sira ko'alia kona-ba área hirak ne'ebé Uniaun Europeia envolve ona, no mós oinsá ho programa dezenvolvimentu rurál iha Timor-Leste. Prime Minister today on his appointment, but also on some of the first steps that have been taken in areas where the European Union has been engaged for some time. For example, on early childhood development, on the area of nutrition. I was very pleased to hear that the Vice Prime Minister is looking to institute a closer coordination of all of the government entities that are working in this important area, and particularly also to look at rural development and how the development in the rural areas of Timor-Leste, where the majority of the Timorese population live, can be better harnessed. Ohin ha'u sente kontente hasoru Vise-Primeiru-Ministru i kongratula nia, nu'udar Vise-Primeiru-Ministru, tadi tuan ne'ebé ha'u tenke kongratula nia. Ha'u sente kontente wainhira rona kona-ba nia programa, oinsá ho labarik sira, oinsá ho nia programa iha dezenvolvimentu rurál. I ha'u mós rona katak prepara ona steering committee ida kona-ba asuntu early childhood, oinsá para labarik sira bele hetan potensialidade ne'ebé iha. I rona mós kona-ba atividade sira ne'ebé la'o, liuliu kona-ba atividade sira ne'ebé Komisaun Europeia durante ne'e suporta. Ida-ne'e interesante tebes, i Komisaun Europeia sei kontinua forte suporta prioridade Estadu nian, liuliu governu ida-ne'e. Iha enkontru ne'e sira mós ko'alia kona-ba to'os-na'in sira, oinsá mak to'os-na'in sira bele servisu ho di'ak no ho koñesimentu ne'ebé di'ak liu. I Uniaun Europeia mós sei servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, hodi fó treinamentu ba to'os-na'in sira iha área rurais. So we also had the opportunity after that to speak a little bit more about how farming in Timor-Leste could become more professionalized. We spoke about the need for more vocational training, where the European Union will be supporting SEFOPE and INAME in the near future, specifically in the agroforestry sector. And this is an area that is important, both for the productivity of the rural areas, but also to manage the sustainability of production in Timor-Leste and, for example, water supplies. So we spoke about the possibility of Timor-Leste in this field also taking out a soft loan from the European Investment Bank that may help both with the issue of water development, but also with regards to the issue of agroforestry. Ami mós ohin ko'alia uitoan kona-ba to'os-na'in sira. Oinsá para to'os-na'in sira bele servisu di'ak liután, servisu profisionál. Ami mós ko'alia kona-ba treinamentu vokasionál ba to'os-na'in sira. Tanba ida-ne'e maka Komisaun Europeia nia hakarak, oinsá para to'os-na'in sira bele hetan koñesimentu, hetan kapasidade ne'ebé di'ak liu, hodi sira bele halo sira-nia to'os ho di'ak, ne'ebé bele sai hanesan investimentu ida. Ami mós ko'alia kona-ba oinsá bele servisu hamutuk ho SEFOPE, hodi fó treinamentu ba to'os-na'in sira, ba sira ne'ebé moris no hela iha área rurais. Ami mós ko'alia kona-ba bee mós. Oinsá bele Komisaun Europeia bele ajuda iha bee mós. Tanba bee mós ne'e sai mós hanesan aspetu ida ne'ebé importante liu. Loos duni katak nasaun balun investe ona iha bee mós. Maibé Komisaun Europeia ko'alia oinsá para Timor-Leste bele simu soft loan uitoan, hodi para bele uza ba iha área bee mós nian, liuliu iha área rurais, ne'ebé bele ajuda ema sira servisu iha ne'ebá, to'os-na'in sira iha ne'ebá, para labele iha bee ne'ebé menus, maibé bee ne'ebé di'ak liu ba sira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.